rasgulla chaoi thwio himani norokni laipo kunundini phano khode khnaka phiaba tinini hai salo amuka haino khnanani mankha je rasgulla sama bai khoraksa borokni langma arikha je rasgulla no joto borok no thokjago jerai okra kusu khoroksa borok phano thokjaya kwrwi rasgulla no joto borok no thokjago kwtwi hinui tei jekono program sadi padi wngkha hingke paithak faising eba kebo puila faising o rasgulla no yafarjago tei jekono sop muhurat eba keba sop kam hingka hingke o rasgulla no as a gift ama haike puila mung mithai eba keba kwtwi rok charijago tabuk porikha pass wngkha hingke belai kheno tongthok hingke misti no swkang chajago tabuk jekono program birthday party tei jekono achaima salno rwgui jekono khlaika hingke o misti no swkang chung muituma no cake ni logi misti hinui hingke misti hingke kuno jagao phano se khibnani kwrwi kariya sak abono chung misti no belai kheno hamjago joto okra jakra cherai kusu joto no misti no hamjakbai o khoroksa no hamjakya amo hai kwrwi phiaba tinini hai salo khanani mankha je o rasgulla amsake thokukma manui chawi se khoroksa borokni langma arikha o video social media o spread wngmani yagulo joto lukurok bahai belai kheno wanalaijak tamni hingke amsaksa bwkhani kwtwi manui hamjakukmani obo chawi se thwibaikha hingke obono chakha hingke nijike bobo hai wngno hinui joto lukurok kirikoro wnglaijak o video no nungmani yagulo kaham hamya comments rok bo nugui mankha khnawi naikha hingke amo hai kok rok belai kheno wanajaknai tei kok swnamjak hai wngwi tongo phiaba obo kubui kok o kok wngkha jharkhand ni simi news ongkhorwi phaikha Jharkhand ni Jamshedpur o kaisa kailaibari panda no twiwi celebration khlai tonglaio arjagao amo kahai khushini mohor wngwi tongmani jorao jephru khoroksa borok chwla rasgulla chawi tongo ar jorao rasgulla chawi tongmang o rasgulla thaisa no monogwi totrao jephru kwchawi joking wngwi tongkha afro rasgulla yang bo phailia ayang bo lailia abo hai wngwi amo kahai khushini moholo bo aro no pura wngwi tongkha mukti kogwi hingke pura wngwi tongmani bagwi buike bo saimanlia ulo sinugo bono pura wngwi tongmani hingke nugui paimani yagulo kheno tamo khlaina fikung rogo buthepkha haipano o rasgulla lainani somoy belai kheno lai thangmani bagwi tei bini hama phaya wngwi tongmani onek second wngwi thangmani bagwi bini langma aro no chowi thangkha amo kahai sadini hingke khushini mohol tei sadi o chung tongthok chathok salaio nanglaio tei wngsalaio amo kahai khushini mohol khamrok tamjak ganrok tamjak amo kahai moholo se kablai suklai dukhoni bepar wngwi thangsio o misti dolsani bagwi 13 tei 14 March ni bisingo o borokni wngkha lalit bo kaisa sadi samarao attend khlainani bagwi thangkha abo bini dolni bufayungni sadi ar jagao thangwi jotono no chanani chamung rio norto saini manna sadi padi o hingka hingke joto lukurok no respect khlaiwi chanani rok rwjago haike no borokni aro bo chanani bagwi rwkha tei o chanani jagao kwbangma misti rok pani puri rok tei kwbangma chanani manui rok tongo tei amo hai jorao bo chanani paisingo swkang thangkha chanani paisingo swkang thangwi pani puri rok chakha tei kwbangma chajaknai pakora rok tongo cake rok tongo kwtwi rok tongo phiaba paithago last paising hingka hingke misti chanani bagwi bo misti paisingo thangkha thangwi akoi misti chanani naikha phiaba o misti belai kheno chikon haima tongo bo bini dol rok bai challenge khlailaikha jodi no nwng o misti no chawi paikha hingke nini live o nwng jotoni sai shoktisali nini dol ni bisingo hinui challenge khlailaikha
challenge khlaimani yagulo bo o misti ni chikon sa lai thangano tai sinorom hinui wansukha obo haino kam srapsa ni sibla chikon sa sibla hinui misti chaka phia ba bukugo dawi jeprum bonong nane aprokino o totra chikon sao kesabui kasawi tongkha aprokino bo hama hoi mia khlaiui pho ungui tongkha lama haya ungui aprokino bini dol rok pula hingke to munilai tonglai mani ama hai ko kotor sawi tabu ke bo ama hai ungui tongkha kharok se kasakna hinui phia ba koyek second ni yagulo bini sak sori rok tei bo hama pho ungui mokol futsai phaimani ugui dol rok bo tamo khlaiya bini phukungo bibu thepka bo thepmani yagulo bo kuno khlaimanliya bini arono langma areui thangka belai kheno wana jaknai obo kahai dol lok ba challenge khlaina thangthani o bo sakno kotor khlaina thangthani o bini langma arena nangkha jodino bo amo kahai challenge no accept khlaiya eba khiba misti chaya kangke bo tabuk bo o sungsaro tongui tongkhamo amo kahai ke buma bufa bwsa bwtui no khibiui sungsarno yakari kalang khamo hingke norok abo hai rok no tamo sanani muchuk comment section thangui comment khlai salai di।